Mara-Covid 19 nuaeng on mambahen parhepengon ni masyarakat laho mamaheu. Lumobi muse diori pamarenta do ulaon ni angka masyarakat paima salpu mara-Covid 19 on. Hinorhon ni i diparhasea masyarakat do lili ni kalapa sawit laho mambahen sapu di luat Padang Lawas. Marnida bolak ni porlak kalapa sawit di Kabupaten Padang Lawas, tubu do roha ni sahalak anggota Babinsa sian Koramil 09 Sosa, Serda Andi Santoso laho mamparhasea lili i gabe sapu. Anggota ni Babinsa i manogihon masyarakat mambuat lili ni kalapa sawit na saleleng on marbolongan, jala digadis ma muse tu toke laho mambahen sapu lili. Arga ni lili kalapa sawit na dibuat ni masyarakat, boi do mangurupi parhepengon, lumobi parhepengon ni angka ina. Marhite hatorangan ni Danramil 09 Sosa Amang Mahmud Salim Nasution, aha na diulahon ni Amang Andi Santoso nunga denggan, ala boi do mangurupi parhepengon ni masyarakat. Tadi Babinsa saya tadi ada menyampaikan tentang kegiatan kerajinan, yaitu berbentuk sapu lidi dari kelapa sawit. Dari masyarakat bisa meniru atau melanjutkan kegiatan ini, sehingga bisa menjadikan suatu penghasilan yang dapat membantu ekonomi, baik dari segi kehidupan sehari-hari maupun untuk membantu para keluarganya. Di ari na mangihut ditagam do boi dibahen lili ni kalapa sawit i mambahen piring manang tapak, asa boi umarga digadis masyarakat. Sian Padang Lawas, Toba TV mabaritahon.